E fando la colasion col nono, me parla de strusie, fame, fredo, paura, de na vita demonia. Ma con fede, corajo e laoro, col parla parfin che el se insonia. E adeso contenti cantemo In fondo de a colonia. So nasesto in colonia, par quela canto cusì. Me ricordo tuti i dì le strusie che go pasà. Me go crià taconà, dormìa in qualche paion, de magnar poco de bon e squasi sempre misurà. Co me levea la matina, preghea Signor, Madona, Santi, cusì sia, del fogon a legna la salera che boìa, parecià la nona la polenta brustolada. E col nono levea su, ciapea l'acua calda e se fea un cimaron. Se sentìa soto voxe che preghea con devosion, ringrasiando la salute e la fameja fortunada. E qual talian che no la ga pasada streta, eh? Un capeleto de paia e sempre de pie par tera, de no rosar capoera o sapar soto el vignal. Me go crià in sima a un caval e ndava sempre al molin, no podea mancar vin, né farina, acua e sal. Co me levea la matina, preghea al Signor, Madona, Santi, cusì sia, del fogon a legna la salera che boìa, parecià la nona la polenta brustolada. E col nono levea su, ciapea l'acua calda e se fea un cimaron, se sentìa soto voxe che el preghea con devosion, ringrasiando la salute e la fameja fortunada. Se vos levai a polenta stropade! E na volta drio arar, del giaroneto de a riva, sbaia e vien el can de piva, e davanti un conicio. Lo go smirà co l'ocio drito, che go inpiombà na sasada, go inpiantà via na magnada, con polenta e tocio fiso. Co me levea la matina, preghea Signor, Madona, Santi, cusì sia, del fogon a legna la salera che boìa, parecià la nona la polenta brustolada. E col nono levea su, ciapea l'acua calda e se fea un cimaron, se sentìa soto voxe che el preghea con devosion, ringrasiando la salute e la fameja fortunada. Quel tempo là qualche tipo de carne, gera na festa, mia vero? Sabo in casa de a morosa, drio na pianta go pisà, na ava me ga becà, Maria Santa che paura. Ma l'è stà proprio na braura, là rento de l'ospedal, dotor Paolo tira el mal, ma daseo fora de misura. Co me levea la matina, preghea Signor, Madona, Santi, cusì sia, del fogon a legna la salera che boìa, parecià la nona la polenta brustolada. E col nono levea su, ciapea l'acua calda e se fea un cimaron, se sentìa soto voxe che el preghea con devosion, ringrasiando la salute e la fameja fortunada. Ve penseo la prima volta in casa de a morosa? Maria Santa, quanta vergogna! Bisogna tegnerve conto, disea i nostri migranti, in tola ghe n'era tanti, tante volte pan e bagna. Chi sparagna gata magna, proverbio de sparagnoni, so cusì sia. Del fogon a legna la salera che boia, parecià la nona la polenta brustolada. E po el nono levea su, ciapea l'acua calda e se fea un cimaron. Se sentia soto voxe che el preghea con devosion, ringrasiando la salute e la fameja sfortunada. A internet que te conecta é nossa. As ligações que você faz para ouvir quem está longe são nossas. A TV que reúne você e a sua família para assistir também é nossa. A Adilnet Telecom é daqui. A minha vez? Não é! Me dá! Não! A minha vez! Não é nada! Não é! Para, para! No caminho tem Bufon? Ah, então tá bom. Se no caminho tem Bufon, então tá bom. Bufon, há 30 anos abastecendo o lado bom da vida. Ah, a melhor hora do dia é quando eu vejo minha tigela cheia de Mickey. Que delícia! Pensando bem, a melhor hora do dia é quando eu brinco com meus amiguinhos. A gente joga bolinha, rola no chão, se diverte pra valer. Mas eu sei que só tenho essa energia porque estou bem alimentado. Ainda bem que meus donos sempre escolhem o melhor. Pian Alimentos, a gente entende esse amor. O Edgar Maróstica que você já conhece de uma forma que você nunca viu. Criamos o nosso site para que você possa acompanhar a cultura taliana de onde estiver. Nosso site é responsivo, assim você acessa quando, onde e como quiser. Humor, cultura e informações em poucos cliques. Faça parte, de forma simples e rápida. Você colabora com essa história. Acesse edgarmarostica.com.br e aproveite! tan, tan. Bonasera, bonasera de vero cuor. Mi son Edgar Locatelli Marostica. Noantri semo de la equipe del Filò Talian del marti de sera a le 7:30. Noantri semo sempre qua, al vivo, te la nostra live via Facebook Edgar Marostica. Ringrasiamento special a questa rede social che xe el Facebook, che me dà la oportunità de noantri rivar a casa vostra. Ve domandemo permeso, eh? Con permeso, ndemo vanti. Tirè, tirè vanti, vegnì rento, eco, eco. E sensa vergogna, no, no, go pasà i 7 ani diverse volte, i disea mia cusita, proprio. E noantri col nostro talian, co la nostra vera lengua, la nostra lengua madre, quela che gavemo imparà de le nostre mame, dopo del pupà, eco, ciucià de la teta de a mama, piandendo in talian, ciapà na sciafa del dotore, o se no de le partere che vegnea a casa, eco, ma sempre col nostro talian. Noantri parché semo de na vena del Veneto, de la Italia, noantri semo veneti e de diversi dialeti che xe vegnesti de Italia e che qua del Brasil gavemo fato el talian. Alora el talian xe na lengua brasiliana. Sì, ma co la origine del Veneto, de la region norte d'Italia. Cusita, la mescolansa de tuti i dialeti che i nostri imigranti i ga portà insieme con lori, noantri qua gavemo fato el talian. Questa lengua che ancò la xe drio diseminarse, semo drio impararla, ghe xe el disionario, ghe xe el lesico, ghe n'è la Cucagna Scola de Talian, ghe n'è el libro par cei e grandi, Talian par cei e grandi, che ancò ndemo parlar come tuti i marti de sera, parlar sora questo libro, eco. Alora, semo drio ndar avanti. Parché? Parché quel che gera paura, quel che gera vergogna, a la discriminasion o el bullying, come i parla ancoi, vero? Che me fava de pori grami, ancoi el talian, o quei che parla el talian, i parla anca tanto ben el portoghese. Va ben? E chisà quanti che no i parla altre lengue, ma no i se ga desmentegai del talian. Alora ancò el talian, grasie a Dio, l'è lengua del cor, l'è orgoglio, xe pasion, l'è amor, l'è na cosa tanto bela che o parlemo de gusto. Mi è vera che xe cusì? Parché volemo promoverlo, portarlo avanti, farlo revegner, osia rincurarlo, che no se ferme mai. E el talian l'è a lengua dei nostri migranti. E i so primi descendenti, secondi, tersi come mi, quarti, no vol dir la generasion. Mantegner el talian l'è quel che volemo noantri. Semo qua parché l'è na lengua divertida, l'è na lengua alegra. Noantri parlemo coi moti, spaliafatosi, parlemo alto, cosa proprio carateristiche de noantri italiani. Eco, alora questa lengua inventariada e reconosesta pal Ministerio da Cultura, pa l'IPHAN, in 2014, lengua de referência cultural brasiliana. E incoi tel nostro filò gavaremo Cucagna Scola del Talian, an, en, on. Opa, regole de come scriver, eh? I cognomi nostri che fenise in on, no fenise in A O til, fenise in O N. Alora ancò ndemo saver mejo. Gavaremo de parlar sora el sorteio de un regalo che qua na s-cianta i tusi, quando i vien dentro, i va a parlarve, gavemo regali belisimi par far un sorteio ancoi par quei che scompartise el filò. Qua na s-cianta, cantemo, ridemo, schersemo, magnemo, bevemo e se a pasemo. Ma par scomisiar un filò, ghe vol sonade, ghe vol musica, ghe vol alegresa. E el grupo Vanti Indrio! Quando el vecio ndava in leto, ndava sempre indormensà. Quando el vecio ndava in leto, l'era sempre indormesà, l'era sempre, l'era sempre indormesà. Daghe un boto a la campana, e che el vecio l'è crepà, la ri la la, la ri la la, la ri la la. Daghe un boto a la campana, e che el vecio l'è crepà, e che el vecio, e che el vecio l'è crepà. La lo tira per la recia, o vecioto te vien qua, la ri la la, la ri la la, la ri la la. La lo tira per la recia, o vecioto te vien qua, o vecioto, o vecioto te vien qua. La lo ciapa per la gamba, la lo trae in mezo al sol, la la ri la la, la ri la la, la ri la la. La lo ciapa per la gamba, la lo trae in mezo al sol, la lo trae, la lo trae in mezo al sol. Daghe un boto a la campana, e che el vecio l'è crepà, la ri la la, la ri la la, la ri la la. Daghe un boto a la campana, e che el vecio l'è crepà, e che el vecio, e che el vecio l'è crepà. Se l'è crepà, sa che el sia, parché mio pelo l'è crepà, la ri la la, la ri la la, la ri la la. Se l'è crepà, sa che sia, che mio pelo l'è crepà, che mio pelo, che mio pelo l'è crepà. Che mio ben, che mio ben no l'è crepà. Quando el vecio ndava in leto. Quando el vecio ndava in leto, poareto, picenin, ah. Mi me par de veder me nono quando ndava a leto, el se sentava zo, el cavava zo le braghe, dopo el se sentava do pa finir de cavarle do, dopo el cavea zo la camisa, el metea su na fisica, eco, no dormia sensa la camisa. E dopo el se butea do, el tirea su le gambe, se corcea le gambe, dopo molea do el corpo, cosita che fea me nono ndar dormir, me par de vederlo, fin i giorni de ancoi. Em nome de Adilnet, provedor de acesso à internet com tecnologia fibra ótica. Mig Plus, rason par tute quante le bestie bele e sane. Varda ben, a te si acompagnà par na equipe che conose tanto bestie. Par far la rason, prima bisogna conoser le bestie. Bestie bovine, cavre, le beche, le piegore, i cavai, le galine, i polastri, le poedere, eco, qualche bestia, vero, ga rason de qualità, che rende, che le mantien bele, che le mantien sane. E se dà qualche problema con le bestie, o par esempio coi porchi, che dà na palmonia, lori ferma la to rason, che i te manda na rason medicada, parché se ferme e se stagne el problema, Proprio cosita. La Mig Plus la vol che ti te vei ben co e to bestie. Baspan, bota super leve Baspan, el mejo stival che ga prestà del Brasil. El me fiol, che ga 10 ani, el dopera chei stivai qua. Ieri lo go visto su pa la riva, eco, con chei stivaleti qua. Qua a casa tuti dopara stivai Baspan. E ti? Che stivai doparito, eh? Questi qua i xe termichi, no i è tanto fredi e né proprio caldi. Stivai Baspan, bota super leve Baspan e bota ultra leve, liviane, eco, questi produti ti cate inte le agropecuarie, cooperative e case de ramo. Xe de Abasso Pancote, che distribui de pi de 10.000 produti par tuto el Brasil. Gavemo Polivalente, o supermercado que tem o conceito de ser da família de Santa Rosa, da família Deitos, e qua Serafina, Supermercado Vitória, antigo Zandei, ve penseo? Proprio. Vodka Raiska, la vodka che fa le mejo caipirinhe, questa qua la è intata. Ancora de snisarla. Ma no xe mia facile tegnere a turma qua, savìo? Eco, che ga na mucia de produti, de pi de 50 produti de la Fante de Flores da Cunha. Lojas Paludo, sábado, dia 9, durante todo o dia nas Lojas Paludo acontecerá sorteio de brindes para as crianças, algodão doce, bexigas e bastante diversão para as crianças em toda a rede das Lojas Paludo. É isso mesmo. Venha fazer suas compras. Paludo, sua moda, seu estilo, também infantil. Eco, rede de postos Buffon. Oh, va, impienir el tanque de l'auto, sia el combustível, sia a gasolina, a spirito, etanol, o sia olio diesel, pa i auti, camionete, camioni in diesel, anca gasolina e etanol, vien ta rede de postos Buffon, fate cliente anca ti. Spaiai par tuti quanti i cantoni del Rio Grande do Sul e Santa Catarina, de pi de 90 posti. Pensate un posto, eh? Tre a Serafina Corrêa. Gavemo anca PA Alimentos, rason par can, gati e pesi co altisima qualità e alta conversion. Questa priorità qua, a xe de altisima qualità. E gavemo anca Modelo Pneus de Bento Gonçalves, so stato là sti giorni qua, far geometria de l'auto, so stà ben recevesto par tuti quanti i so funsionari, i so colaboradori, eco, far geometria, balanseamento, rangiar le gome sbuse, i te dà na limpesa inte el to ar condisionado, truca el filtro, eco, proprio là inte la Modelo Pneus de Bento Gonçalves e anca Farroupilha. Un struconaso a tuti lori che xe sempre intacai tel nostro filò talian. E la Adilnet, tuti quanti sa che la xe quela che verde le porte, finestre par noantri rivar a casa vostra. Ciamo rento i nostri compagni de filò tusi. Vegnì, vegnì rento, pasè, pasè rento. Na sera. Quando el vecio andava in leto, ndava sempre a indormensar. Quando el vecio andava in leto, ndava sempre a indormensar, ndava sempre, ndava sempre a indormensar. Oh, mi me go mai sentìo altri cantar chea sonada qua, sol el grupo Vanti Tuti. Sì. Brai. I primi. Bravisimi, ah. Vuol dire che i primai. Eco, maraveia, deghe bonasera ai nostri. Bonasera! Quei che xe a casa. Questo qua l'è Trevisan, quel là l'è Stefenon. Te ghe parlà prima dei cognomi italiani con on, l'è mia Otile ON, Stefenon l'è con ON. Ah, va? Ah, Stefanão. Não é Stefenon, não. É nem Trevisan. Não, não, nem Trevisan. Trevisan. Eco. Marco Marsaro! Marco! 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 So parché go i regali, valtri sì drio ciamarme cusì. Ma alora che ne lo chiedi, Marco? Ma che xe Marco! Che te pare? Marco! Bonasera! Bonasera a tuti che xe a casa. Bon, Marinho, giuteme. Giuta, Marinho, tegni là. Mi parlo de quel premio qua che l'è na scatola, chi guadagna ca scatola qua, stasera ghe n'è regali par chi? Par chi che compartilha. Mi sempre vegno qua e domando scompartilhè pa portar avanti el talian, ma sempre che demo gnente a chi che scompartilha. Ma toca scompartir e marcar una persona, manco marcar una persona là nei comentari. Una o de pi. Concorè, alora disemo i regali, né? Ma scolta, mi vardo altri artisti, programadori de television, de Facebook, de internet, de de YouTube, i ga na mucia de seguidori. E noantri un sbriso. Oh, ma ghe n'emo 31.000. Ah, ma i è pochi. Toca andar là e seguir a pagina, alora. Anca, claro. Alora i amici de Marco, sì, i amici de Marigno, sì, i amici de Trevisan, i mei, de Agnolina, del grupo, de Josi, valtri che si casa, Dio vede menante. Eco. Ndar là e curtir la nostra, la pagina. Come toca far par eser seguidori? Toca ndar là tel Facebook de Edgar Maróstica e ndar là e curtir, che alora tuto che noantri metemo do vidi, la live, valtri vedì in primera man. Eco, cor mio ndar in serca alora. Ndar in serca. Capìo? Entrè tel Facebook e vedì e cose. Maraveia, giuta tanto. Spetacolo, sì. Ma parlemo dei regali, né? Conta, el sorteio alora dei regali qua? Tel final dela live, quando finisse la live, femo el sorteio qua. E dopo metemo el risultato. E metemo el risultato tel proprio Facebook, lì, el nome de chi che guadagna. Alora bisogna vardar. E ghe n'è tanti regali, vai. Alora te vè vardar a pagina là par veder se te ghe guadagnà, aproveita e curtirlo, alora. N'altra cosa, quei che ga guadagnà i ultimi regali che gavemo fato, e savemo gnanca chi che xe. Alora, no semo mia noantri che femo sorteio, chi che fa el sorteio? L'è proprio, sì, el proprio Facebook che fa. Ah, visto come che xe? Alora, claro, l'è na cosa giusta. Però indovina che go dentro qua. Se te indovini, te do la scatola e anca el relojo. Agnolina, Agnolina, se te indovini, te dà la scatola anca el relojo. Speta, speta, dopo te pensi ben. Dopo, dopo, Agnolina. Dai, varda, te ghè el tempo del mondo par scoltar. Eco, par pensar. Sì. Dopo te parli, dopo te parli. Alora, qua, da Baspan, Baspan. Baspan, Basso Pancotte dà un orolojo. Un orolojo. E l'orolojo marca ore e anca i minuti. Sì, del bon che marca i minuti. Oh, no, verdi, verdi. Insoma, là, speta, là, lì, lì. E vien insieme col Popici. E che lo che? El Popici. E lo che Popici? Quel de bolete, lo mio, sto qua. Dopo tu stai ciac, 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 ciac. Ciò, vara che relojo. Però vara. Ah, ma sensa pilia. Sensa pilia. Ma manco meteghe su la pilia, valtri, vero? Oh, Dio, no. No, no, bel relojo, bel relojo. E un ano de garansia anca. Un struconaso a Ney de Basso, a Jair Pancotte e a tuti quanti dela Basso Pancotte che me ga dato questo orolojo par far sorteio qua. E qua ghe n'è lo che? Gavemo la cuia, vara che bela cuia. Supremo Empreendimentos. Ai, Morenon! Oh, là, bicho velho, ah! Bibiano, un struconaso a tuta la equipe da Supremo Empreendimenti, che xe na empresa che vende tereni, sì, fa loteamenti e vende tereni qua te a nostra region, casca che due loteamenti, vero? Eco, sì, David Canabarro, Santo Antonio do Palma, Nova Prata, Nova Araçá, Nova Bassano, Gentil, par tuti i cantoni qua ghe n'è loteamenti. Sì, vera, sì, vera. Alora na cuia, e che ancora, Marco? Ghe n'è qua el libro del talian, del nostro talian, libro del talian, talian par cei e grandi, eh? E demo de regalo tuti insieme. Chi che guadagna, guadagna tuto. E ghe xe anca qua, tignì de querido Marinho. Alora l'è sol un che guadagna. Sol un che guadagna tuti i regali qua. Guadagna, guadagna tuto. Ghe xe qua due CD, un l'è de un grande umorista. L'è Bartoldeto, eh. Ma l'omo pi pontilioso che gavemo qua. No, quando noantri vegnemo veci, semo pontiliosi. Dopo ndemo a parlar sora i veci, parché... No, sì o no? Che xe stato el giorno del idoso. Semo pontiliosi. Sì, pontiliosi. Sì. Ma gnanca tuti, ghe n'è gente, ghe n'è... E a nossa parte técnica, i xe drio dir che pa marcar là te i comentari, toca meter l'arroba e meter el nome de l'amigo. Arroba Tony, arroba Bepi. Arroba Bepi, arroba Trevisan. E anca de Marostica. Opa! Eso sì. CD de Marostica. Sol par rider, no? Sol par rider, mi tegno qua. Alora, come che fa pa marcar? Toca andar te i comentari, e là te i comentari te struchi l'arroba, che l'è a chiocciola. Sì. Sì. E dopo te scrivi el nome da persona. El nome che dai te concori e compartiliar. E compartiliar. Demo te cità? Opa. Demo. Cità, alora. Casca, Eldorado, Chapecó, Cotiporã, Monte Belo do Sul, Encantado, Campo Grande, Barra Funda, Trindade do Sul, Montauri, Barão, Água Doce, Sorriso, Bento Gonçalves, Porto Alegre, Lajeado, Londrina, Farroupilha, Horizontina, Caçador, União da Serra, Canoas, Carazinho, Taió, Nova Araçá, Gentil, Carlos Barbosa, Caxias do Sul, Dona Francisca, David Canabarro, Tapera, Garibaldi, Iraceminha. Opa! São José do Ouro, Palmas, Jari, Curitibanos, Espumoso, Seara, Sananduva, Araranguá, Blumenau, Arvorezinha, Aratiba, Videira, Dois Lajeados, Guaporé, São Leopoldo, Ouro, Santa Catarina, Formosa, São Lourenço do Oeste, Viaduto, Santa Maria, São Paulo capital e anca São Valentim do Sul. Cusì de Dio. Grasie a tuti. Par tuti i cantoni. Atension, radioscoltadori, Radaeli, Flac e Agnolina. Marco Marsaro, sì. Marinho, Roger Trevisan, Josiel, el nostro tecnico, tuti valtri che si qua, scoltì ben. Cosa gao pensà o penselo Gesù Cristo de quei che beve vin? Ma vai saverla. Gnanca idea. Stasera, valtri bevìo vin? Ghe n'è tanti che beve vin. Odio, no. Bevo, no tanto. No, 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 no. Vin toca beverlo a misura. Misura. Come parsimonio, come se dixe, na misura. Socialmente. Alora, ghe n'è tanti che beve vin. Valtri stasera ndì saver cosa che Gesù Cristo el pensa de noantri che bevemo vin. Tusi. Pa receve. Pa receve. Mi me stropo e rece. Gnanca no voi scoltar. Stasera valtri che si casa, ndì saver. Gnanca no voi scoltar. Valtri ndì saver. Cosa? Eh? Alora stemo là. No, stemo qua. Ma alora ghe n'era el prete, che el gaveva un pie de abacater de a banda da cesa, parché stasera continua i fruti. Dei fruti, sì, rubo, fruti. Rubo, esatamente. Fruti rubo. Roberto, un struconaso a ti e tuta a to equipe là de a Pinta, Pinto Bandeira, che sta patrocinador. Continua sora i fruti, dopo ciamemo anca Agnolina par parlar se magnea fruti, sì, quando era picenina, se andava su pa mensere, sì, pereri, cacheri. Eco, e infati ghe n'era alora un abacater grando, ma grando, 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 grando. Alto. De a banda de a cesa. Grando. Eco. E alora sti tosatei, ghe piasea de magnar abacati, parché na volta se magnea quel che vegnea davanti de fruti. No, ma varda ti. E ma dopo i xe boni, no? Ghe n'era un tosatel che i ga metesto nome Gesù. Ah, sì, eh? Gesù. E n'antro Ninin. Ninin e Gesù. Ninin e Gesù i era amici, tin tan tan, i ga pensà, quando el prete va dir su a mesa, sì, ndemo là ciapar i abacati, che casca in tera. Ciò, sì, quando i riva el prete, in nome del Padre, Spirito Santo, lori soto l'abacater. Sì. De a banda da cesa. Là na s-cianta, ciò, e va in qua, e va in là. Gnanca un in tera. Ah, sì. Ah, e va qualchedun prima, no? Sì, alora, che stai su. Eco. Ninin gavea le conghe. Sì. Ninin. E Gesù pie par tera. Cosa te, pie par tera, na volta, sempre pie par tera. Era normale. Eco, sì. Alora Gesù ga dito: "Ninin, ti che te ghe le conghe, su, vai su e sgorla i rami, tra do che mi ciapo qua do." Ninin ga dito: "Ma mi go paura, mi go paura, no poso ndar su." Ah, sì. Ga dito: "Alora vao su mi." Però ndar su pie par tera, ciò, ghe fea mal i pie. E ga dito: "Ninin, te me impresti e conghe?" Oh. Te impresto e conghe, cava do e conghe, Gesù pianta su e conghe, e su, e su, e su, lo vede pi, lo vede pi. Ah, sì, xe de tanto alto che l'è ndà. De tanto alto el cacher no lo vede pi. No lo vede pi. Abacater. L'abacater, go dito che cacher. El cacher no, el cacher l'era de a banda de l'abacater, eco. È ndato su pal cacher, dopo è ndato te l'abacater, parché el cacher l'era piceo, pi facile. Ma ghe n'era anca de quela na volta, no? Ma infati là de na s-cianta, speta, speta, che altro no dixe gnente, e vien tardi, finise la mesa, e che altro: "Gesù!" E picenin Ninin ciamea: "Gesù!" Gnanca no i se capìa de tanto distante che i era. No i se capìa gnente. Su in sima te ponte in serca, cioè, i abacati resta te ponte. No te se bon ciaparli, che l'altro varda in qua e cibla un ramo. E no ghe era crisi ciapar, ciò. Ninin: "Gesù!" Finise a mesa, vien fora el prete che ga dito: "Feto che là, nene?" E el ga dito: "Gesù, so drio ciamar Gesù." El ga dito: "Jesus foi para nunca mais voltar." E Ninin ga dito: "E me conghe!" Se foi e conghe! Se foi e conghe! Bon, in nome da Modelo Pneus de Bento Gonçalves, sì, in nome del supermercado Polivalente. Cosa magnemo stasera? Stasera, alora, noantri femo pa magnar, magnemo bacan con pan. Bacan, che? Bacan, el mio bacan. Oh, bacan con pan. Batibuio. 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 Se dixe che l'è batibuio. Sì, l'è batibuio con pan. Qual è la diferensa de bacan con batibuio? Che no ga gnente de veder con magnar. E el batibuio che ndemo far stasera, l'è inmucià su. Tipo fuse un intrevero. 8, 10 tipi de carne e L'è quasi come un entrevero. Quasi come un entrevero. Quasi come un entrevero. L'è batibuio. Ben ciapai quei che vien de Garibaldi stasera. Magnarali che stasera? Parché, no, femo entrevero, par quei che xe a casa capir, sì, l'entrevero, sì, el nome deriva de spagnol, xe un magnar tipico, e xe un entrevero parché xe un entrevero de carne, tuti i tipi de carne a base de pignoi. E anca pignoi ghe n'è. Opa, credè mia che entrevero pol mia mancar pignoi, eh. Pignoi, sì. Se no, no xe entrevero. Eco, l'è mia entrevero. Se no l'è un bacan o un batibuio. E a fin del programa ghe mostremo qua. Vegnemo leto col disco, se el pasa te a porta, parché l'è grande el disco. Disco de chi? De Tony Roman de Guaporé. Oh, de la, sì, RCO. Che l'è stà strapason che me lo ga fato. Oh, ja, là. E Marinho ga portà via. Sì, che gnanca Jesus, para nunca mais voltar. Se ga donà. Sì, ao vivo qua, eh. Manco se lo tende, né? Se lo compra, se lo tende. Pa dar usucapion toca dar quanti ani? Due? 10, 10. 10. E alora vanti che dai 10 ani mi ghe lo domando indrio, dopo ghe lo impresto n'antra volta. Che alora scominsia tuto n'antra volta. Sì, sì, sì. Cosita, Marco. Sì. Eco, noantri ndemo là smisiar su. Eco. Volemo mensonar qua che el giorno 2. Giorno 2 de novembro, sensa live, ciò. Sensa live. Ah, sì. E el giorno 2 de novembro, che l'è el giorno dei morti, dopo del nostro giorno, del giorno dei omini santi, alora ghe xe mia live sto ano. Pasemo el marti che no faremo, anca un poco par rispeto, mia vera. Ma l'è par rispeto. Sì, l'è par rispeto, parché el giorno dei morti vegnimo qua, che situasion, che pensamento, come fare. Te vien in mente el pupà, la mama, che te ga più. Alora l'è tanto complicà, l'è mia facile. Alora el giorno 2, el marti, del giorno 2 de novembro no ghe sarà mia el Filò Talian. Ma ancora ghe n'è, alora stè là asistir. E n'antra, el giorno 26, che l'è un marti prima, parlaremo sora el giorno dei morti. Eco, come gera na volta, poema Giorno dei morti. Sì, proprio cusì. Va ben? Sì. La paura che se ga. Maria Santissima. Quanta paura. Madonna. Mi vao banda i sonadori? Sì, vai. Mi vao banda i sonadori! Bonasera! Come steto, Radaeli? Ben. Flachi? Ben. Agnolina, picinina. Vien pi avanti. Vuto che fai che, ah? Sì, vien pi avanti qua, vien qua. Pi avanti, là, me vedìo là ben? Ben fadiga. Pi in là un pochetin deso, qua pi avanti. Lì, va cosita. Me vedìo ben là? Eco, maraveia. No sta mia strucar lasù, vera? No, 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 sol darente. Pianti anca, na snason che te si qua, l'asunto lì con noialtri doi. Radaeli, scominsiemo là, come steto? Sto ben. Gran piaser eser qua. Grasie. Vera? E sempre che compagnade con questi doi artisti qua, se resta mejo ancora, vera? Grasie, l'è un vero gusto riceverve qua, valtri due par la prima volta. Sì. Eco, brai. O Radaeli, mandeghe un saluto a to fameja là. Chi ghe n'è drio vederve adeso? Ah, ghe n'è tanti che vede, vera? Mandeghe un saluto a questa gente. Alora, ma qua, de Serafina Corrêa, nel Filò del Talian. Vera, va un strucon de vero core, de mi, Mario Radaeli, a tuti i mi familiari che i è drio vardar questa live qua. Eco, gheto fameja, fioi, la dona, pupà, mama, chi che xe drio veder? La dona a casa, ela è in fiolet, vera? Daghe el nome, nome su de... La me dona la ga nome Iliane. La ga cognome che? Sbardelotto. Sbardelotto, eh? Ghe n'era un Sbardelotto qua, Serafina, una volta. Rangia Ossi. Son stà a Guaporé fin 95, e qua ghe era un Sbardelotto che el cria osei. Sabe quei canarini che cantea? E rangia ossi. Anca quela. Sì. Lo go conosesto. Alora semo noantri tuti e doi zo, te conosi ben quela cità dove semo noantri, vera? Eco, de Nova Bréscia. Sbardelotto, Sbardelotto, là de Boa Esperança, un struconaso a valtri, eco. Noantri semo là de Nova Bréscia. Semo ndati insieme tel Festival dea Busia, mia vera? Sì. Ma ti, quando che ghemo fato el sorteio, varda, xe importante. Ghe n'era 50 partecipanti. Mi e Radaeli gavemo pasà intra i 10, dei 50, 10 del sabo stati pa domenega. Sol che quando che semo ndati fare el sorteio pa ndare a presentarse, de 1 a 10, tochea ciapare un numero, Agnolina, rento tel bicer. E alora tira un, tira due, tira tre, e el numero 1, el primo a presentarse, xe stato Radaeli. Sì, proprio vero. L'è mia stà facile partir. Ah. Quel che va prima l'è el pezo de tuti. Eco, l'è mia stà facile, sì. Mi penso che no xe stà facile. Ma infati, cusì. Cusì, tá vero. Ma importante che te si stà ntra i 10 e dopo ntra i sinque, vero? Sì. Eco. Maraveia. Vera. Cosita. Sì. Eco. E te sa che mi son ndà là contar le busie, parché i me parà via de là, de la Brescia. Ah, va? Sì, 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 sì. I me parà via de là parché là pol sol star chi che conta busie. Tuti i dì. Tuti i giorni toca contarghene una. Tuti i dì toca contar una. Madona. Sì, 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 sì. Savea gnanca che tanto lì. Xe quela. Eh? Far cosa? Xe cusì. Scolta, quel violon lì gheto eredità de chi? Questo qua xe stà del me bisnono che l'è vegnù de la Italia. To poro bisnono, eh. Bisnono. Vegnisto d'Italia quel violon lì. Proprio. Vedo che ga corde difarente, eh. Sì, sì, sol el me ga, mi xera ancora picol, sì, quando el me ga insegnà a sonar. A sonar el violon. Grasie a lu che go inparà a sonar. E go tentà far con altri se inpareva, ma no gh'è Cristi, no gh'è Cristi, no gh'è Cristi. Ma xe na cosa bela. Sì, sì, sì. Almanco el te ga lasà un legado, e un bel violon. Va ben, eco. Eco. Ma adeso parlemo con aleman, un tedesco. Flach! Bonasera. Bonasera a tuti. Te parli italian? Pochetin solo. Vien pi darente el microfono. Solo un pochetin, adeso femo che? Falar in portoghese? No, come che te vol ti, come te te senti ben. Questa fisarmonica qua, Todeschini, quanti ani gala? Tem 50 mais ou menos. Qual è la sonada più vecia che a gaita qua la ga sonà? Daghe na pegadeta. Quela che de pi te sè sonar ti. Pol esser in portoghese, brasilian, talian, aleman. Qual é a música que tu mais gosta, que essa gaita te acompanha bem? Fazer um pedacinho só pro pessoal. Um trechinho, vai, vedemo. Daghe na pegada. Aquilo que mais tocava, quando comecei a tocar, era a música de bandinha, mais de bandinha. Com quantos anos começou a tocar gaita? Eu tinha uns 20 e poucos anos. Opa! Mas eu aprendi sozinho, né? Daí nunca fui estudar, né? Oh, è importante. Daí. Complimenti da nostra parte par quei che impara lori soi, eh? Bisogna aver recia bona. A gente não sabe muita coisa, mas pelo menos aquilo que a gente sabe, aprendeu praticamente sozinho. Daghe na pegada. Dá uma pegada aí da música que tu mais gosta de tocar. O que eu mais gostava da música de bandinha. Vamos ver. Eu não sei o nome. Aê! Uhul! Agnolina! Ocio, ocio, no sta mia strusiarme a ombrela, eh, par amor de Dio. Agnolina, son drio veder qua che... La go ereditada de a bisnona de to nona morta a 720 ani indrio. Ah, sì, eh? Ah, sì, ma l'è un patrimonio. Questo sì te digo che l'è un patrimonio. A ga do tre buseti là, parché che altro dì se me metese i simisi, i simisi a ga magnà. Che simisi? Gnanca i corbi. Te sa che l'altro dì semo stati medi cosita in ciacola mi e un visin là, e se era drio contarsela. Come dise el dì de ancoi, tava indo ton ben, ma la visinha la me ga desconfià, la ga dito: "Sì, drio far che i doi là, drio quel macion de Leonfante là." E do sasade, sasade, redoto al me ombrela in chi stati qua, ma no gnanca par quela che ase là. Parché se l'è da petar là tut quel che l'è vecio, ti anca ormai te era bel che in mezo capoere, sì, là. Te ghe rason. E che là via alora pedo ancora, pedo sbreco che el tacon. E alora te ga interesà al botolo? No, al litro, al garafon. Ciò, ma che bela, eh? Bel saria se ghe fuse qualcosa rento. Da bever. Elo che, elo un garafon cosita, un litro? Bea fadiga, bea fadiga. Na volta tuti, vero, i garafoni xera inpaiai, co le vime cosita, co le strope. Strope. Co le strope. Varda che bel, eh? Belisimo, eh? Questo qua l'è un stropolo, va ben? Na volta no ghe n'era le roglie, che altre cose. L'era questo qua, e dopo el fea due le robe, el saria qua, e anca el dasea el vin ransego, parché el ciapa un forte cusì, parché i lor metea pa l'aseo. Pa l'aseo, alora qua vegnea rento tuto rudeno. E dopo te sa che Marostica, ti che te se gran interesado inte el resgato de tuto. Quei sabughi qua, mi qua ghe n'ò rento sete oto qua, se a volte te vol doperarghe un po'. Sì, na volta i doperea i sabughi, savì valtri par far che, eh? Ma no, ma ghe n'è tre, quatro robe che l'era par limpar, petenar e anca rusar, sì. E dopo l'altro te sa. Vanti indrio. Volìo che el telefono lì, elo de chi è? 3461 2619. Sì. O prefixo 54, è do grupo, eh? Sì. Agnolina, è importante parlar. Che valtri fè spetacoli, teatro, scherzi, Ma ghemo tacà do ultimamente parché semo stati invitati a ndare in due interi là, due velori, ma no deo serto. Ah, va? No, no, parché ghemo portà via un gucin, sa cosa che l'è gucin? Sì. E par spisigarse, avea se piantea un pochetin par far una sena, d'acordo, no? Par far almanco anca valtri che eri. Parché ghe parlà che el giorno dei morti no se fa questo, ma ghe n'è tante storie de quando che ndea a velori qualcosa, e alora semo ndati là a cantar, sabe che, vuto star fermo e lasar star che el gal là, che el gal qua pesa un 5 a 6 chili, eh. Sensa budele. Vol dir che Marinho che cava fora e budele par far quel intrevero là. Varda. Mi me par da veder che inte quel intrevero là gh'è budele, ghe n'è coa, ghe n'è sotecoa, ghe n'è tuto là. E che vol dir che stasera l'è polenta e tirache co Marinho in Magnemo polenta e ciucemo tirache. E alora mi xera drio dirte che alora se era drio cantare inte sto velorio, no? E là el zenero, ciò, na fiola sola, el zenero pien de voia de ciapar tuta a fortuna, morta, stanca, a vecia là impontelada entro inte sto cason, e là ghe incominsià a cantar. Ma ghe cantà tanto mal che a vecia se ga sentà inte el cason, el zenero ga perso a fortuna. I me dea 500 conti cada un, ghe ciapà un pie tel culo e me ga tocà ndar via persuasi cosita. Vara Marostica, quando e robe no e vol ndar pulito, ah, quando dise ndar storte, nisun e tien. Ma par amor de Dio, ma gnanca se te porti sotecoa no la va pulito, no, no. Femo n'antra. Sì, femo el machinista, questa che desideremo al Mario, parché quel là che l'è drio girar, come l'è el so nome? Josiel Cenci. Cenci, alora parlelo che l'è drio far el machinista e Mario anca quel violon là, mi me toca cada volta che vegno via, ghe ricomandar, ocio no sta strusiarlo su, ocio no sta, parché a volte a gente, a gioventù, te sa, lori no i va drio, no i cuida, no i tegni. Chi che te afina el violon vanti, via? Mi proprio. No, lu qua, lu ciapa inte a gaita che l'altro là che tira. Flachi dà na stiradeta. Sì, sì, e alora ti te semo bon de recia. Ah, boni de recia. Ah, che spetacolo. Femo qual alora? El machinista. Che mandemo a quel machinista lì e Mario che l'è el machinista de la machina stasera. Ma no stè mia lasarghe bevar gnente, parché scompartì che stasera ghe xe tuti chei regali là a una persona sola. Quei che scompartì se marca na persona, no è vero? Ma sato, Marostica, mi gavarìa altra idea de far. Mi gavarìa portà via, prova ciapa chea camiseta là e mostrela. Maria Santa, che camiseta del grupo Vanti Indrio. Quel che verdi fora, ma no coi gambi in su, voltela, sì, ciò. Pian alora, no? Bauco. Eco, varda, quel che guadagna sta camiseta qua ghe n'è un parché. A grupo Vanti Indrio. Oh. Che toca portar anca el vecio insieme. Oh! Forse, forse. Quel che guadagna a camiseta toca portar el vecio insieme. Alora femo sorteio anca de a camiseta. Sì, quel che ciapa a camiseta, el vecio insieme. Che ciapa l'è un bel regalo, vera? Tira a gaita là, vai! Siamo partiti de là, Italia, siamo partiti de là, Italia, la siam partiti de la Italia per vegnire in Merica, e siam partiti de la Italia per vegnire in Merica. Semo stati in mezo al mare, semo stati in mezo al mare, la ri la, e semo stati in mezo al mare, 36 giorni per rivare, semo stati in mezo al mare, 36 giorni per rivare. Dove xe la la Marieta, dove xe la la Marieta, la ri la la, e dove xe la la Marieta che in cosina no la xe, dove xe la la Marieta che in cosina no la xe. L'è serata in camerela, l'è serata in camerela, la ri la la, e l'è serata in camerela per cosire e ricamare, l'è serata in camerela per cosire e ricamare. Cosa l'è che la ricama, cosa l'è che la ricama, la ri la la, e cosa l'è che la ricama, fasoleto e sugaman, e cosa l'è che la ricama, fasoleto e sugaman. Sugaman per la mia bela, sugaman per la mia bela, la ri la la, e sugaman per la mia bela, e fasoleto per far l'amore, sugaman per la mia bela, e fasoleto per far amor. Dame a mi quel bel garofol, dame a mi quel bel garofol, la ri la la, e dame a mi quel bel garofol che lo meto sul capel, e dame a mi quel bel garofol che lo meto sul capel. Eh, che spetacolo, che maravea! Stasera spachemo su tuto. Sol pa valtri saver, gavemo belche pasà via 900 telefonini intacai. Vol dir che gavemo intorno de 3000 persone drio vederme noantri. Fora i can e i gati, i papagai. Bona, bona, bona. Cada casa ga almanco due can, ben cosita. Ma stasera noantri volemo parlar con voaltri sora na cosa importante. Sora i tempi dificile. O sora sol la persona o queli persone che ga sempre qualcosa de lamentarse. Sempre xe in crise, sempre gh'è problemi, sempre gh'è difeti, sempre qualcosa no va ben. In nome del poro prete Gioan Leonir Dall'Alba, noantri gavemo da scoltar Tempo de crise. Ti te disi che ghe xe la crise? Che xe dificile sta vita? Che no se ghin pol pi, che ormai no ghe la femo dir. I soldi no i val gnente. Magari pochi se ghe inciapa. Proprio soldi no ghe n'è. Ah, te disi ti, na volta sì! Ah, na volta! Là sì se vivea ben. Come gera pi facile! Mi volaria che ritornese quei bei tempi de sti ani. Ma elo proprio vero? Ma elo proprio cosita? Che el sia stà proprio mejo viver 100 ani indrio? Vorisito ti tornar indrio? Scominsiemo con le spese. Luce, sol quela del ciareto. Fero de sopresar a bronse. Sensa la radio, sensa la television, sensa el celular, zap zap, Facebook e cosita avanti e via. Sensa gnanca la machina eletrica. Gnanca una. Madona santa! Acua tolta con la secia de la fontana o del poso, bevendo sià come remedio, magnando carne de gal, ma sola la domenega, caminando scalso, sensa gnente tai piè, o se no con tamanchi, che fea mal i piè, che fea fadiga, che quando te ndei via par la brina te sbrisiavi e te cascavi. Sensa le machine, sensa auti, gnanca un sol, con mule, vece, magre, e tanto anca a piè. Quanto caminar! Proando far tuto in casa. Vin, aseo, saon, salami, sporte, capei, formaio, pan, sparagnando fin i fuminanti. Taiandote su la legna co la manara o col segon, cercando piantar zo de tuto pur da magnar, sia te l'orto, sia te la ortasa, sia in colonia, inferando i to cavai, mondendo le to vache, sbregando le to steche pa far stecato, e anca le to scandole par cuerciar la casa, o el punaro, o quel che sia. Sapandote le rose, sì, ingrasando con la to grasa, piè par tera, pur che vegnese su qualcosa, comprar proprio sol quel che bisognea pur de sparagnar. Riso, qualche volta, sucro, sal, cafè, petrolio, un vestì ogni morte de vesco. Te parelo proprio mejo quela vita? Scolta ben, te parelo proprio mejo questa vita? Deso te ghè eletricità e 100 cose con ela. Te ghè strade e condusion, te ghè tanti ospedai e dotori, te ghè scola par i fioi. Vorisito far tuto come na volta? Asar tuta questa comodità, questo conforto? Se un dì te toca far cosita, lora sì, te pol proprio dir: la crise pi granda che ormai me ga tocà. Caso, co se gera mal costumai, vivendo come gran siori, magari sempre lamentandose, sempre lamentandose, ma gnanca se se insognea che i siori de quei tempi i ghese tute le nostre comodità de ancoi. Deso i me tira le redene, ma semo ancora de troto. Lamentarse xe un pecà, lamentarse xe un pecà. Varda intorno, varda indrio invese, quei che ghe n'à ben manco de ti. Scomisia sì a sparagnar. Bisogna costumarse a viverla streta, tegnendo sempre taiando ben pi curto, par proprio che la vegna e te fasa ancora viver come te ghè vivesto sti ani. Ehi! Del poro prete, João Leonir Dall'Alba, vien vanti Marinho, ciapa el microfono là che go caro proprio de parlar con ti sora questo poema belisimo, eh? Marostica, mi te digo, mi go vivesto, noantri semo giovenoti, ma che gavemo vivesto praticamente tuto quel che te ghè parlà lì. Mi varia caro che vegnese rento anca l'Agnolina qua, vien qua Agnolina, te pol vegner, te ghè el microfono pi ca. Quanto pasar la streta. Te ga piasesto? Beh, fadiga, ma tuto questo che ti te ga parlà, pie par tera e de pasar la streta, te ga parlà de comprar un poco de riso, ma che riso tochea piantarlo? Se sapea sete volte par catar su do quarte de riso, al dì de incoi, piantea sto milio là con tuta quela povertà, tuto quel laorar. Sapea sete, oto volte, catea su sol panocin pa darghe ai boi magnar ancoi, i pianta distante do palmeti, cusì te vien su tre, quatro panocione, ma pa amor de Dio, ma varda che a volta se tribulea. Alora mi te domando, Agnolina, te tornarisi indrio? Ma oi dì pal conforto de incoi no tanto, ma pal ben viver e de na volta che se era contenti con quel che ghe n'era, par la inosensia, la semplicità e par l'amor che se gavea a tuto quanto, mi tornaria. Mi tornaria, vera el pai. Ma sensa luce? Ma go idea che dà par viver isteso. Bon, mi son drio domandarte. Al nostro frigider che i dizea, l'era, no so se ti che te sta in cità, te se gran sior, na caseta cosita impicada via là soto in cantina, fata de tela atorno cosita, co na portela ben sarà e picar su un toco de carne, ciapar 2 chili de carne in sei, sete, e ghe n'era par tre dì, e toca picarla là parché no ndese entro bisiti né gnente, e magna con questo, e se no... Tasi. I ovi, magnar due, tre ovi in sei, sete, el resto tochea vender, scartosarli su e venderli, parché tochea comprar, come te ga dito, un poco de cafè, un poco de sucher, un tochet de fumo pal nono, e na caciaseta da verso in qua, petrolio, se no te vien... E mi, Marostica, se te vol saver, mi son sempre stata sartora, desde i 18 ani. Ah, fea fin bombace dei omini cosita, coi pansoni come Marinho cosita, tochea ciapar 2 metri, senture, tochea dontar una inte l'altra par darghe a oltada. Aquilo lá é o verdadeiro pança de égua véia. Eco. Ma mi lo go su co Marinho, parché domenica pasada go sentì che ga dita: "Mi me piasaria dormir co l'Agnolina", ma vara, se mi podese versa vegnesta qua, vegnea a pie par dirghe, vara, se l'è par dormir, Marostica, che staga a casa. Ma scolta qua. Sì. È tuto quel che mi ghe voi anca tanto ben e qua e là, ma me vien con chele proposte là. Ah, sì, ma vara, me à vegnesto in mente na roba. Vara, quando mi gera dovena, mi gera meza de casa con elo, ah, el se vardea e culate pitosto de vardarme mi. Vito? E me ga fato de poco. Ma vara ti. Figo moroso. Adeso el cominsia a tirarse, se fando finta que hoje eu posso. Vai, é o que temos pra hoje, el me dise. Ma sato cosa che mi me par? Mi vardo elo cosita, e vardar un litrato vecio, ben vecio, a roba che i vestia na volta. L'è mais o meno compagno. Te vardi quel litrato là, te disi: "Puta merda, ma sarà che mi na volta vestia chei sporchis là?" Lora l'è mais o meno cosita. Ma e proposte de far. La me ga trucà para el maestro. Sì, e ti de invidia no ghe gnanca ciamà qua stasera, parché lu... No, no. Ma varda, è n'altra roba. Poso star sola, mi sola, mi timida, invergognada come che son, mi trebulo, mi varie, caro de ver un qualcheduni, ma gnanca desperada par ciapar... Sì, parché xe el primo che vien davanti. No, no, Marinho, no, no. Marinho, scolta, adeso te domando, ti te tornarisi indrio tel tempo? Ma mi go el mesmo pensamento de la Agnolina. Mi ritornaria no par le dificultà, par quel che gavemo pasà, par tuto quel che gavemo sofrio, ma par la pureza, par la inosensia dele persone. Incoi tuto serto, gavemo fartura, gavemo tuto, gavemo, solo che gavemo tanta maldade del cuore. Sì. Maldade tel core. Un vol pasarghe la gamba a chel altro, un vol tirarghe vantagi in sima de chel altro. Par quela là che mi ritornaria. Par la pureza. L'amicisia, te fidea de la gente, te xeri facia a facia, te savea che quel te podea fidarse, te ndei via in tre, quatro, in tra de tosati, fiole, tuto quanto, l'era na inosensia. Un rispeto. Rispeto vegnea de casa, se ndea de pie par tera, ma con tanto rispeto, tanta, ma na creansa. Sì. Se erano boni, se era in 10 o 12, 15, era tuti compagni. Tuti, tuti. A la domenica dopo mesdì, nisun era mejo che nisun. Mi era a pi bauca de tuti, ma era na roda de fiole cosita. E mi in medo là, de volte quando piovea, olha el divertimento de na volta. Comprar un bicer de, no era Campari. Capilé, Capilé. Capilé. E là in tute ste fiole, tute scapole là, tute meze brutote come mi, anca mejo. E là se giugatar, contar storiete, ridar, e dopo ndar casa a domenica che se ghea che de pasatempo, ma l'era che amicisia bona, che amicisia che, e durante la setimana te pensei, no, ah, ghe contà questa, cosa ves questa, semo là tuti intorno così, e durante la setimana era vegnesto i omeni de ACE meter far busi par i palanchi, meter i palanchi, no, che i palanchi là, e noantri là ridi, ridi, ma no te sta mai fermo, lì, misia, te dè, tipo vanti indrio, così, un po', guarda, e ghe n'era Selvina, carisima amiga mia, l'era alemana, come el Fla qua. Tedesca. E la ridea, ma te ghe vedea denti fin drio a recia così, de tanto che la ridea, e mi drio panciar robe così, alora quando piovea se ndea tuti entro, ghe n'era due, tre zip là, altro che no ghe n'era gnente là, se toca sconderse un poco, se fenìa de piover, fora de novo là, e noantri ride, quando da che un poco se ghemo visto a Selvina dentro del buso là, ma noantri no semo incorto, l'era fora sol da qua in su inte acua. Dentro el buso del palanco de luce. Che le saie plisete, sa, de na volta. Ai, nossa, che... A se ga verto fora, a stropar el buso, a Selvina fora sol co a testa. Xe un divertimento che se governa. Par quelo che ve digo, l'era na amicisia e noantri tuti atorno ridando, cose da pisarse in braga e tirar fora sta fiola, che sensa pensarse cascar drento a quele, el nostro divertimento era quel. Sì, sì. Tuto l'era par divertirse, par viver mejo. Tuti sa che na volta l'era bon, parché quel poco che se divertia, l'era quel che se gavea. Briscolar dopo el potrero, pelarse el cul, su pa i spin, su pa i crote, con na slita de quele de foie de cochero. De cochero, sì, sì. Eh? Slitando coi, come careti, dopo se impiantea in da serca de fero. E dopo, Agnolina, quando che, tipo, che n'era na festa ta capela, che alora là scominsia i namorichi, né? E dopo durante a setimana i comentea: "L'è ndato insieme con quela là. L'è ndato a braseto, par amor de Dio, ma a braseto." Gnanca pensar, gnanca ciapar a man. Ah, a braseto l'era bel che el namoro ben, ah, l'era ben firme, ormai ben che recomandada par maridarse. E l'è poco tempo in qua, come de tio, to pare, avanti, no ghe n'era braseto. Par amor de Dio, quando che vegnea un fiol insieme, e vegnea par darte a man, ciao, par amor de Dio, vira de che altra banda, sito mato darme a man, ma te vegnea rosa. Ma Marinho che ga tocà, l'è mia tanto tempo che l'è ndato darghe un baso a na tosa che ga voltà via. Ancora che ne... Anca che vede ben, ma la che vede ben, bela. Te ghe rason. Era mia orba, quela là l'è mia orba, eh. Par amor de Dio, par amor de Dio. Ma mi son ndato co na puresa, na puresa de ametisia. A to catà onde? E me ga urtà via. No, parlemo mia, no, no, da mia resta bruto, eh. Eco, no, ma a pi bruta roba l'è quando che el cara, come se dixe, fez o curso do CIA, se achando, lu se cata bel. Fez o curso do CIA, se achando, eh. E lu se, me digo, se cata bel. No, no. Al se cata bel, no. Ma par l'amor, che altro dì son ndata inte un comersio là, e cari fioi, onde che mi va e lori vien atorno, parché bisogna dir qualche panciana o qualcosa. E mi go dito a un tuo, oh, signor, oh, mister Pansa de Bon, go dito, isso aí é árvore de cemitério, faz sombra pro falecido. Ciò, tuti che ridea, che n'era un alto, dret, cosita come na steca. Go dito, e tu para de rir, che tu sei o pau de viratripa. No, l'hai che apestà quasi, sto pore Cristo alto e magro, e tu pau de viratripa, go dito, fermete de ridar, parché come Marinho cosita lu no ga colpa portar via che botesela. Sì, sì, tuto far cosa. Ben, scolta, ndemo a sonade. Sì. Parecè na sonada là, ti va Agnolina, Marinho, ti va smisiar su el to entrevero. Eco. Entrevero, ma mi son discor- sconfiol che là ghe xe budele rento. De galina. Ah, sì, sì. Marco Marsaro! Eco, eco. Va là, Marino. Marco Marsaro, vien vanti. Par quei che vol scompartir stasera ghe n'è due CD, na cuia da Supremo Empreendimenti, che xe na impresa de loteamenti qua de Casca e dea region, ghe n'è un libro, un libro, che xe un proieto de la Assodita, vero? Vien vanti, Marco. Talian par cei e grandi, sì, gramatica e storia. Cusita. Ledi qua in sima, Marco, qua. Sì, e chi che gente qua? L'è stà idealizà, no caso, par Juvenal Jorge Dal Castel, la Loremi, Loregian Pencan e anca John Tonus. L'è stà i tre che i ga fato, ma giuto de tanti altri. Roger pol parlar mejo che anca lu ga giutà. Sì. Aladir Ferro. Agnolina, gheto questo libro? No. Va ben. Sì. Dopo vedemo se ghe incatemo fora. E relojo che te parlava, che? Te ghè mia? No. Alora stasera, se te fè pulito, te ghe guadagni un. Oh, visto, Marco? Ma ela capise, la sa tuto talian. La sa tuto, dopo ela laora inte a radio, dopo te bisogna che te parli a radio che te laori. Sì. Sì, va ben, dopo pensete. Marco, me vidi lì de ndove, Marco? Le cità, tante cità, n'audiensia grandisima, eh? E lora scompartiliar chi che pol, scompartiliar, marcar, che lora concore tuti i premi. Lora e cità: Vista Alegre do Prata, Barracão, Xavantina, 13 de Maio, Descanso, Quilombo, Novo Barreiro, Romelândia, Água Santa, Taquara, Passo Fundo, Criciúma, Rondinha, Campo Largo, Cordilheira Alta, Dois Vizinhos, Ilópolis, Ibiaçá, São Miguel do Oeste, Pato Branco, Arvoredo, Liberato Salzano, São Carlos, São José do Cedro, Rolante, Brotas, Salgado Filho, Guarantã do Norte, Santa Rosa, Serafina Corrêa, Concórdia, Niterói, Rio de Janeiro, Formosa do Sul, Flores da Cunha, Ipê, Camargo, Guaraciaba, Marau, Nova Pádua, Assis Chateaubriand, Francisco Beltrão, Balneário Camboriú, Coronel Vivida, Palmitos, Nova Alvorada, Primavera do Leste, Pinto Bandeira e Campo Verde. Maraveia, eh? Tanti, tanti scompartiliamenti. Marco Marsaro, qua a casa ghe sempre vin. Noantri gavemo vin de la Vanisul de Flores da Cunha, giusto, vin de la Fante, eco, gavemo vin de Pasquali de Montebello do Sul. Lora, noantri ve contemo cosa che Gesù Cristo el pensa, sì, o el dise, el ga dito de quei che beve vin. Mi son tanto curioso, vede. Ma anca mi, Marinho po l'è là che taia ciodi de cantiere. Sì, parché va saver. Parché va saver cosa che Gesù Cristo pensa de quei che beve vin. I sonadori xe apunto là, par riceve, gaitero, ma vanti, intanto che vien i nostri patrocinadori qua, che xe quei che me dà forsa a noantri. Ah, toca. Se no, no vegnimo qua, parché noantri? Ah, no, e valtri, compré produti, lavori dei nostri patrocinadori, feme un favor, ma un grando de un favor, deghe valor ai nostri patrocinadori. Vai là, Josiel, e dopo andemo a sonare, vai! caminho tem Buffon? Ah, então tá bom. Se no caminho tem Buffon, então tá bom. Buffon, há 30 anos abastecendo o lado bom da vida. Ah, a melhor hora do dia é quando eu vejo minha tigela cheia de Mickey. Que delícia! Pensando bem, a melhor hora do dia é quando eu brinco com meus amiguinhos. A gente joga bolinha, rola no chão, se diverte pra valer. Mas eu sei que só tenho essa energia porque estou bem alimentado. Ainda bem que meus donos sempre escolhem o melhor. Pian Alimentos, a gente entende esse amor. Eta là, Marinho, vanti! Uia! Scolta, noantri gavemo parlà de continuar a parlar sora fruti. Sì, che marti pasà gavemo parlà. Marco Marsaro, vien vanti, Roger Trevisan, vegnì, vegnì vanti qua tuti. Semo qua. Sì. Maraveia. Ciò, che bei tosati, eh? Vardè sol che bei. Vardè i oci de chei tosi qua. Sì. Quatro oci bisi. Vien qua, Josiel, anca ti. Ma la... Tecnico. Vien qua, vien qua che stemo. Vien, Josi, vien qua, Josi, Maria, vien qua. Josi, l'è ben vestìo, varda so. Vien, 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 vien. Aê! Questo qua l'è quel che... L'è el nostro tecnico che tende tuti i botoni, solo lu. Tuto ben, Josiel? Daghe el microfono là. Tudo bem, tudo certo. Te parli italian, vero? Un pochetin. Ah, quei che no dise un pochetin è parché i sa parlar, eh. Sì, parla pochetin. Alora qua par laorar qua bisogna eser de oci bisi. Eco. Ah, Agnolina podaria. Podaria laorar qua. Anca ela ga oci bisi. Tuti quanti con oci bisi, oci azui, azui, verdi, ciari, oci ciari. Oci bianchi. Oci bianchi, oci ciari. Oci bianchi. Ah, sì, eh? Claro. Oh. Oci del Poiane. Josiel, parla qualcosa anca ti. Ma parlar che? Ah, disi, Josiel ga fato faculdade de che, Josiel? Publicidade. Publicidade, propaganda, chei laori lì, publicidade. E ga un mercà, ga un supermercato, ciò, l'è un comerciante forte, e lu el tende de son, equipamento de son, mesa, che ancora te tendi? Parte imagen, son, imagem, som. Luzes. Luz também, alguma coisa, mas mais som agora. Eco, mandeghe un saluto a mama. Bom, oi, mãe. No, un abraço, no, ma è la nona, è la nona, a nona, ma la nona l'è n'alma, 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 n'alma. Va ben. Josiel ga perso so pupà quando l'era ben picinin, l'era un grande amico nostro, de un acidente, l'era drio pintar, far pintura, l'è cascà e l'è morto. Quanti ani te gavei? 10. 10 ani, perso el pupà, varda ti, eh? Ma xe a vita, vero, Josi? Ma te ghè a mama che fa par pupà, par mama, tuto, vero? Sì, sì. È un'alegria. Mais que o pai e mãe, quase. Eco, cosita, sì. Va ben, Josi? Grasie, seto. Brai, scolta, noantri, va in là Marinho un pochetin. Sì. Là, va ben. Noantri che gavemo parlà, che se volea parlar sora el vin. Sì. Sì. Deso xe rivà el momento. Che Gesù Cristo ciò, el pensa. Cosa che Gesù Cristo el pensa de noantri che bevemo vin? Noantri che ghemo provà fin peschisar, che ghemo mia catà. Ah, eh? Mia catà gnente. No, mia scrito. Anca ti peschisà, gnente. Gnente. Mi son bramoso a saver se... Ma mi? Te ghe parlà con Dio, alora? Mi so. Ah, eh? Importante, vero? Ah, l'è cosa, come dir, quasi gnanca natural, te me capisi? Sobrenatural. Ah, foi un negosio medo che... Eco. Cusì. Ma mi son bramoso saver, ah, sì. Alora scolta ben. Sì. Mi go na bona notisia de darve! Eh! Gesù Cristo, sì, lu l'è orgolioso de noantri che bevemo vin! Eh! Sì. No, domandeme. No, no, parché? Parché? No, parché? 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 Casa, parché? Parché? Agnolina, parché? Parché? Oh, ma mi son orgoglioso alora, ma signor. Ma prima te ga dito, parché? Prima te ga dito che te bevei mia. Deso te si orgoglioso. Ma devo contar na balota, Gesù Cristo. Deso te si orgoglioso. Devo contar na balota, Gesù Cristo. Oh, beh, un pochetin solo. Ma alora, dilo. Galo dito che? Sì, scolta ben, scolta ben. Gesù Cristo, na granda persona. Sì. Sì. Intanto che l'era qua inte a tera, no? Sì, sì. Alora, Gesù Cristo l'è stà invità te un casamento, un matrimonio. Sì, eco. Sì. E lu l'è ndato inte sto matrimonio. E quando la festa la gera drio bombar, sì, de l'auge. Bodas de Caná, no? Bodas de Caná, Marco! Sì, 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 sì. A bodas de Caná. Eco, quando la festa la era drio ndar ben. Casamento da Agnolina, sarà? No! Ah, no, no, no. No, Marinho te... Vecia. No, no, no. Amigo Beca desconfia. Lu te vol mia ben e punto e basta, no? Scolta. E alora? Alora i gera là te sto casamento, sto matrimonio, e i gera là che i magnea, i bevea, i se contea, i ridea, i schersea, gera un momento fantastico, belisimo, impar, no? Sì, sì. Indovina. Che? Che? Fenìo el vin. Oh, signor. Fenìo el vin. No, scolta ben. Noantri semo te na festa, fenìo el vin. Stasera, qua, ma xe roba de coparse a pugni, peade, rabaltoni, besteme, no? Fenìo el vin. Sì, ma no. Lora ciò, i ga dito, dame vin, paseme el vin, no ghe gera pi vin. Pi vin. E gera bonora. Sì. Indovina. Che? Galo conceso? Santa Ana, che xe a so nona de Gesù. Ah, nona Ana. E a Maria, che xe a so mama de Gesù, che ga dito: "Gesù, vien insieme." E xe ndati via in cusina. Sì. E ga dito: "Gesù Cristo, fame", no, Gesù, gera mia Cristo. No, "Gesù, Gesù, fame un favor. Ti, sol ti pa salvarme." Ah, sì. Fa qualcosa che ga fenìo el vin. E lu ga fato che? E ga ciamà i servi. Quei che gera drio laorar. Sì. E ga dito: "Vegnì qua. Ciapè botilie de acua." Oh. Dó te a fontana, tuti vegnesti su con sei botilie de acua grande, sì, che dava intorno de 600 litri de acua. Acua. Ga fato che Gesù Cristo? Ma gnanca no imagino. Scolta ben, el podea aver dito: "Tusi, ga fenìo el vin. Se mantegnemo sinceri, se a contemo qua de noantri, chisà che bevaremo vin n'antro giorno, quando se catemo ancora." Ma no! Ga fato che? Gesù Cristo ga fato el so primo miracolo! Opa, opa! Ga trasformà quei 600 litri de acua, 600 litri de vin! Eh! Proprio cusì. No, ma el podea averlo trasformà in Ki-Suco. Sì. Se vol veder. Podea averlo trasformà in guaranà, qualche cosa cusita. Adeso sì go visto che l'era proprio un omo bon. Ma na gasosa, qualche cosa cusì, mia vero? Ciò, fato vin. E là el ga fato el so primo miracolo. Miracolo. E varda ben, el podea aver, tel so primo miracolo, ver fato un sordo capir, un orbo veder, un lunanco caminar, un morto levar su. Levar su. Ma no! El ga fato un miracolo popolar. Sì. Andove tuti i disipoli i è stai comosi da piander. E xe rivà su un omo vecioto, tipo un bisnono de Marinho, el ga dito: "Questo sì l'è l'omo che gavemo de ndarghe drio." Eh! El ga trasformà l'acua in vin, tuti! Tuti con mi! Gesù, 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 Gesù! Eco qua, no! Ciò, Maria, finto bisnono, trinono là, ah, Maria Santa, ah. Che spetacolo, tu, sì, ah. Varda che storia, eh? Te ga visto? I xe dei libri, ma signore, el vin l'è sacro. L'è sacro. Te cese no i parla, tomai todos e bebei, magari sol beve sol prete. No se fa pi Gesù Cristo. Gesù Cristo trasforma acua in vin, e i preti beve sol lori, semo, no xe pi i medesimi ani qua, eh. No, ma gente. No, ma penseghe sora ben, se i preti fese come Gesù Cristo, quanto de pi persone in cesa no ghe saria? Sì, sì. Ma xe vero. E quanto meno, e quanto manco te bodeghe? Marinho, qual è a parte pi bela da mesa? Oh, quando che el padre el dixe: "O vinho nos salva e dá coragem." Vedìo come che a xe? Serra Gaúcha, Rio Grande do Sul, na potensia de ua e vin. Come noaltri no ghe n'è altri, se ghe n'è ancora chi salte fora! Demo banda i sonadori, vai lá, gaiteiro, abre a gaita, flac! O machinista, mete el cartone, quel machinone falo viajar. O machinista, mete el carbone, quel machinone falo viajar. Falo viajare come un direto al nostro destino voglio arrivar. Falo viajare sempre direto al nostro destino voglio arrivar. Quando staremo a la stasion, l'artigliaria spara al cagnon. Quando staremo a la stasion, l'artigliaria spara al cagnon. E l'alegria dei veci soldati, malinconia del capelon. E l'alegria dei veci soldati, malinconia del capelon. Quando a le case ne torneremo, le nostre mame domanderà. Quando a le case ritorneremo, le nostre mame domanderà. Figliolo mio, dove sei stato 36 mesi a fare il soldato? Figliolo mio, dove sei stato 36 mesi a fare il soldato? A minha vez? Não é! Me dá! Não! A minha vez! Não é nada! Não é! Para, para! No caminho tem Bufon? Ah, então tá bom. Se no caminho tem Bufon, então tá bom. Bufon, há 30 anos abastecendo o lado bom da vida. melhor hora do dia é quando eu vejo minha tigela cheia de Mickey. Que delícia! Pensando bem, a melhor hora do dia é quando eu brinco com meus amiguinhos. A gente joga bolinha, rola no chão, se diverte pra valer. Mas eu sei que só tenho essa energia porque estou bem alimentado. Ainda bem que meus donos sempre escolhem o melhor. Pian Alimentos, a gente entende esse amor. Opa! Marinho! Smorsa el fogo e vien vanti qua, vien vanti qua. Senti, pignate, senti, senti. Elo chi che smisia su là? Roger. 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 O Trevisan, gheto idea spacar su tuto? Sì che go! Oh, sta mia stragarme el magnare. Marino, scolta ben. El giorno 1° de otubro xe stà el giorno dei idoso. Dei noni, dei veciotti, sì, vero? Cusì. E noantri semo drio rivar là. Semo drio rivar là. Dopo dei 60 xe considerà un idoso. Mi son drio pensar che dentro dei prosimi 100 ani mi anca vao morir. Eco. Ma scolta ben, i me ga dito che ti te gavei un ensaio de asarme qua, noantri? Sì, ciò. Xe de Tainà Assolini, quela che xe vegnesta qua. Dele due tose che xe vegnesto qua. Sì, de qua sera drio vardar sul Face e go visto la Tainà, me ga ciamà atension. E la ga fato na bela colocasion che me ga ciamà atension, digo, no. Gala dito questa tosa? La ga dito cusì: "O que mais desejo ao mundo é amor, união, trabalho e cultura. As sementes plantadas nos caminhos passados dão frutos hoje." Puxa. E nós é que os saboreamos. Maravilha! Show de bola, hein? Temos a obrigação de manter esse ciclo sempre vivo. Uhul! Eco. Maravilha, eh? Che bele parole. Noantri no parlemo sempre qua, che se ncoi semo chi che semo, xe parché gavemo bio el pupà, la mama, sì, i quatro noni, sì, e indrio, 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 quante no ghe n'ali pasà, quanto no i ga sofrio, quante necessità, quanto no i ga patio. Ma poareto, e ncoi noantri semo, come che ga dito? Milionari semo ncoi. Sì, sì. Alora par quela no lamentarse. Ma rostega. No lamentarse dea vita. Ti te ga bio to pupà un poco pi dóveno del mio, lu el ga godesto ancora qualcosa. Ma el me pupà e la me mama no i ga godesto gnente, ma gnente, ma gnente, ma gnente. Alora, i xera analfabeti. Oh, analfabeti. Tanti fioi, sensa praticamente condusion, no i ga mai visto praia, eh? No i ga mai bio ferie, i ga sempre levà su bonora, no i gavea gnente quasi i primi ani de question de malatie, de dotori, eco, de plano de saúde, de SUS, de convênio, de ajuda de governo nenhum. Gnanca aposentai no i era, che epoca là no esistia aposentadoria, dopo vegnisto medo salario de aposentadoria, te ricordi, no? E ti, mi, Marinho ancora se lamentemo. Eco. Eh? Eco. Me pupà e me mama, mi me ricordo sempre, lori i levea su bonora, i tachea el fogo a legna, parché no ghe n'era fogo a gas. Sì. Alora su legna, i se fea el cimaron, e là alora lori due i descorea sora i fioi. E noantri a colpi se desmisiea e se sentia, se scoltea par veder se i parlea ben de, tipo de mi, se parlea ben de mi, sì, de qual che i parlea mejo. E alora i disea, vara, Luis, la Catarina, la Santina, chi xe tuti, noi semo na fameja granda. Lori i parlea, i descorea, e i fea analise de come che se xera i fioi. Sì, ciò. Qual che l'era el I due, pupà e a mama. El pupà e la mama, sì. Marco Marsaro, vien vanti qua, se te ghè ancora le cità. Roger Trevisan, smorsa, smorsa, sta quieto, vien qua anca ti. Che semo le 9 e pasae. Marostega, sol pa fenir. Pa fenir. Ghe n'è un sora el dia do idoso che xe stà el giorno primo. Sì. E dixe cusì, bisogna che gaveve pasiensa coi noni, parché lori ghe n'abio tanta quando valtri seri tosatei. Oh, olha só, ter paciências com os idosos, os mais velhos, e respeito, né? Porque eles tiveram muito conosco. Quando nós éramos crianças. Crianças. Mia vera che xe cusita? Veja bem, eu vi um vídeo uma vez de um neto falar pro pai: "Pai, isso, pai, não, é assim. Pai, já te falei que não é assim. Pai, tu não entende?" E o pai disse assim: "Quando eu tinha a tua idade, tu nem tem noção de quantas vezes eu tinha que repetir pra ti quando tu era criança." Eco. Sì. Hã? Então, se o pai fez isso quando a gente era criança, a gente tem que entender o pai quando tem idade. Com certeza. Mia vera che xe cusì? Roger, vien vanti qua. Rispetè, Marco! Rispetè. Vanti, Marco, che semo drio fenire el filò, eh? Ara qua. Marti che vien, elo giorno de che? Giorno Nossa Senhora Aparecida. E anca dei nostri tosatei. Tosatei. Opa, intacà là, tuto intacà pulito. 12 de otobre, ciò. E mi lo digo sempre, tuti noantri se gavaria de ver un pochetin de tosatel pa che el mondo el fuse diferente. Ma noantri ghemo. Sì. No, la nostra equipe qua la ga. Ga tanto, semo tuti spotaci. No, i tosatei. Alora che vedemo Innocenti. Innocenti, Innocenti. Vivemo la vita con alegria, né? Pensa quanti innocenti che xe che torna qua. Scolta, ma alora giorno 12 femo speciale dei tosatei? Sì. Femo, ciò. Marco, alora ghe n'è che? Sì, vien tosatei cantar. Oh! Schersa. Oh! Gavemo qualche regalo par tosatei o no? Sì. Ah, tocaria. Catemo fora, tocaria, catemo fora. Tocaria. E el giorno 2 de novembro? Sensa live. Sensa live. No ghe sarà filò, capìo? Parché l'è al marti, l'è giorno dei morti. Dei morti. In rispeto ai morti, proprio cusì. Sì, proprio. Roger. Sì, ndemo a parlar adeso de a Cucagna, scola de talian. Questa xe la gramatica, alora par cei e grandi. Se te vol adquirir, comprar questa gramatica qua, no se vende mia, se arrecada solo el costo de a gramatica, ga mia un lucro sora questa gramatica, che xe qua, te Juvenal, che xe el Pix, che xe assudita@gmail.com, o anca te ghè el telefono de Juvenal, 991880546. E el costo, alora, quei che xe del nostro stado, qua del Rio Grande do Sul, 52 reai, e quei de fora del nostro stado, alora, 60 fiorini. Eco. Mia vera, par chi che vol comprar, alora, questa gramatica. Questo libro qua. Che xe le regole, come scriver, come leger, imparar el talian da maniera giusta. Va ben. Mia vera? Proprio. Sì, ndemo a veder alora ancoi la scola, come che se parla, come che xe la pronunsia de an, an, en e on. Eh? Alora ndemo a veder adeso col nostro presidente Juvenal. L'è con ti, vai. Ancoi lora andemo a veder la pronunsia de due letere importantisime quando le se cata inte el talian. Masimamente parché tantisima gente i strusia el nome de la nostra bela lengua, talian, quando i va a dirla, no i sa mia pronunsiarla pulito. Noantri parlemo ancoi de la vogal A co la consonante N. Quando le se cata, l'è sempre pronunsiade verto, come tel portoghese, a, an, sempre verto. E alora se dixe sempre talian, talian, canton, santo, santo. No ghe xe inte el talian el til né l'acento circunflexo. sempre no ghe xe un, no, no ghe xe del talian. Sempre verto. Sempre verto. No ghe xe inte el talian, alora, dir talian. E pejo ancora quei che dixe talian. Pejo ancora, i mete l'acento qua. Talian, co l'acento verto qua. Ma no se lo mete l'acento, sol che par dir come saria scrito in portoghese. Aprofitemo anca par insegnar la E co la M e la E co la N, che anca la se pronunsia questa alora sempre serada. Questa alora l'è sempre serada, E co la M, E co la N, è sempre en. Contento. Polenta, né? Come se fose un circunflesso qua. Amém, come se fose un acento circunflesso. Quando ghe xe la O co la N, o co la M anca, alora se dixe de le due maniere, la pol capitar de due maniere, on co l'acento averto e anca on co l'acento serà. Esempio qua, matrimonio, pasion, mondo, eh? Alora la O la pol far le due maniere. E le vogai, alora, le pol gaver due maniere de sonar. Qualcheduna la sona sol che de na maniera, e altra le pol sonar de due maniere. A, sempre verto. E, pol eser verto o serà. I, sempre I, O, pol eser verto o serà, U. Alora se pol dir A, E, E, I, O, O, U. A, E, E, I, O, O, U. Capìo? Facile, no? Ndemo avanti, alora. Qua, qua, tornemo. Opa! Marinho, che te go visto? Sì, spiegasion. Che spetacolo. Maraveja, vero? Sa ben proprio, ben ciaro, che sa come che se pronunsia, le fa la Juvenal, un struconaso a ti, a tuti quei. Dele vogali. Marco qua coi cognomi, co le cità. Dele cità. Dopo che gavemo el cognome. Sì. Marinho, te volei parlar qualcosa? Mi volea parlar cosita, varda, sora l'idoso. Ghe xe na pesquisa fata, che xe stata fata pa la ONU, che in 2050, 2050, semo mia tanto distante, ghe sarà ben de più persone de 65 ani in su che de 15 ani in do. Opa! Sì, sì. E n'antra, incoi, i paesi de primo mondo, come che dixe, i xe la media de età incoi de vita l'è 75 ani, e in 2050 pasarà par 90 ani. Questo xe un studio fato par la ONU. Alora, noantri che semo drio ndar rumo a la veciaia, se demo par contenti. Sì, parché na volta con 55, 60 ani l'era un vecio. Ma signor, ma sì, vecio intenato. Sì, alora che i numeri qua xe fato basiati inte na pesquisa, na pesquisa fata par la ONU. Beleza. Marco, de ndove me videli, me vardeli? Toledo, Pedras Brancas, Palotina, Criciúma, Ibiraiaras, Foz do Iguaçu, Maravilha, Sorriso, Cerrito, Garibaldi, Paraí, Nova Prata, Frederico Westphalen, Vila Mariana, Panambi, Palhoça e Cascavel. E chi che ga mia ancora scompartilià, aproveitè, scompartiliè e marchè un amico lì dei comentari che concorè alora el libro, i CD qua de Bartoldeto e de Marostica. Sì, ciò. La cuia da Supremo Empreendimentos. Supremo Empreendimentos, varda qua. E anca el relojo qua, varda. Da Basso Pancotte. Ciò, ma che stivà là da Baspan, galo chela? Che novo. Ciò, varda qua, l'è doparà quel lì, eh? Varda lì. L'è sporco, l'è Vincenzo Marostica, mi picenin che dopara quel stivà lì. Ah, sì, eh? Sì, sì, sì. Ora el bicho veio, vecio. Marco, ten el fogo baso, Marco. Sbasa zo, Marco. Isso, Marco. Sentimo l'odor de brusami, è vero, Marinho? Sì. Marinho, bisogna che te vei ti là, ma andemo, eh. Alora mi ve digo ciao, fin. Anca mi. No, no, qua de na s-cianta, bon, tornemo indrio, sì. Metemo i sonadori. Mi vo là tender parché mi Vai, sbasa ben el fogo. Vien qua, Trevisan, ghe xe el cognome qua, movete, sbasa el fogo, go dito. E el significato de che? Che parola? Andemo a parlar alora Ancoi, sora el cognome. Agnolina. Agnolina? Sì, Agnolina. L'è un cognome. Alora, ah, sì, eh? Ah, sì, Agnolina ga un nome ed un cognome. A ga nome ed un cognome? Eco, ma xe el nome artistico, vuol dir, Agnolina, no? Sì, ma xe un cognome, e el cognome Agnolina el pol vegnere dal nome medievale Agnolus. Agnolus, eh? Varda. Se cata tante varianti: Agnoleto, Agnolin, Agnolini, Agnolo, Agnolon, Agnolo, Agnolon e Agnello. Che togli i pecati del mondo. Amen. Cosita? Anca cosita, sì. Sì. E el significato de questo cognome forsi xe Angelo. Angelo. Te si un angeleto. Eco, infati, Agnolus la xe una forma arcaica del nome Angelo. Madona! Sì. Sì. E se cata de pi col cognome Agnolina nela cità de Montebello e Marostica, nela provincia de Vicenza, region del Veneto. Ma che spetacolo! Gheto visto? Ah, cosita sì. Eh? Sì. Eco. Mi voi far Ave Maria. Mi fo Ave Maria, mi. Che ora elo, Josiel? 9:20, oh, ma semo dentro ancora. Dai, fa Ave Maria. Mi voi mia che i bruse su là, eh. No. Ave Maria, piena de grasia, el Signor l'è con vu. Benedeta sì vu fra le done, e benedeto l'è el fruto del vostro ventre, Gesù. Santa Maria, Mama de Dio, preghè per noantri pecatori, adeso e inte la ora de la nostra morte. Amen. Brava. Bela Ave Maria. Bela Ave Maria. Italian. Giulio Posenato, un struconaso a lu. Ah, Agnolina che gaveva na sonada là. Mi vao banda Agnolina, sì, ti varda de sbasar do el fogo. Sì. Eco. Agnolina! Marostica qua, vien qua, vien qua, vien qua, vien qua, vien qua. Sì, speta, ma ti te prega Ave Maria e mi prego el Pater Nostro. Santificato il vostro nome, venga a noi il vostro regno, sia fatta la vostra volontà come in cielo così in terra. Dateci oggi il nostro pane quotidiano, rimettete a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori. Non nos inducete nella tentazione, ma liberateci dal male, così sia. Gloria al Padre, al Figliolo e al Spirito Santo, come era da principio, adesso e sarà sempre dei secoli nei secoli. Amen. Agnolina, questo libro qua, Cucagna par cei e grandi, Belo. Eh? Te femo un regalo a ti. No, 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 Marostica, asa là, daghe a chi che ga scrito. No, ma quel là el ghe va al toso, ghe n'emo n'antro là. Bon. Sì, questo qua. Se l'è a tua volontà, ma sì, alora no. Podemo mia darvelo a tuti, no, ma lo sconpartimo. Dopo vati sconpartilo, va ben? Dopo mi te fao na dedicatoria qua. Sì, grazie, dopo sì, mi no laoro gnanca pi, vo gnanca pi far spetacoli. Resto qua solo a vardar l'omagio che te me ga fato ti. Eco. Alora a quei de la Sodita, a quei de la Feibemo, a tuti quei de Santa Catarina, Rio Grande do Sul, tuti quei che ga laorà insima a questo libro. Un saluto al dotor Paolo. Bea fadiga. Anca, eh. Ven mia qua ancoi. No, lu el ga de laorar sempre fin tardi, no? Alora, questo libro qua ghe va a la Agnolina e al grupo Vanti Indrio. Va ben? Sì. Femo na cantada, dopo noantri fenimo e tornemo par fenirla, dopo ndemo magnar, mi, me par de veder cosa che ndemo magnar stasera. Ui, i rin, i rognoni, i budele, mi che son drio che speto, parché el ga un odor mia mezo sospeto. Mi ormai me par. Valtri gavè un CD, un CD del grupo Vanti Indrio? Sì, che ghemo gnanca portà insieme. Ah, oh, bon, no vol dir, vol dir. Femo cosa adeso? La Gigia l'è malata. Ah, va! Ma speta, speta, ma signor dotor Paolo, vien subito. No, ma ghemo parlà de malatie adeso, alora la nona la iera meda malada, el dotor Paolo el va là e scominsia, zamina de qua, zamina de là, zamina de qua, zamina. Ma mi no sto ben, mi no sto ben, par Dio, mi no sto ben, e el dotor palpa de qua, palpa de tuti i punti là, e no ghe cata gnente, a vecia là impontelada là che a vardea, no ghe catea gnente, la vardea, la dita: "Ma adeso digo che se no a ga gnente, par Dio." E ma la vardada in facia, dita: "Nona, a ghè apetite?" La nona la ga vardà. A ghe dise a nipota là de banda: "Alo dita che el dotoreto?" "El dotoreto ga dita, nona, te apetite." Oh, la ga dita, go slevà oto fioi, go pi tete, no? Vai co a sonada. La Gigia! La Gigia. oimè, oimè, oimè. Se l'è malata, mande ciamar el dotore, ciame el dotore che la guarirà. Se l'è malata, mande ciamar el dotore, ciame el dotore che la guarirà. Dotore l'entra in camera, oimè, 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 oimè. Dotore l'entra in camera, oimè, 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 oimè. L'entrando in camera ghe palpa, palpa el polso, la vostra figlia l'è malata de amor. Ghe palpa el polso, ghe palpa, palpa el polso, la vostra figlia l'è malata de amor. Se la vole guarire, oimè, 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 oimè. Se la vole guarire, oimè, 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 oimè. Ciame el so amore, ciame, ciame el so amore, ciame el so amore che la guarirà. Ciame el so amore, ciame, ciame el so amore, ciame el so amore che la guarirà. Ogi ciameme pura, oimè, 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 oimè. Ogi ciameme pura, oimè, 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 oimè. La verità è la verità, tu sarà el papà del mio bel bambin. La verità è la verità, tu sarà el papà del mio bel bambin. Marinho! La Gigia xe malata. Oimè, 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 oimè. Tuti papagai. Ciò, qua, quando scominsia el filò, i taca bever. Sì, dopo i beve, qua, intanto el filò, tuti quando che ga finìo el filò. Qua, come vedi, sol che mestier qua. Ah, va? Sì, de questo litro, né. Ah, bon, del garafon l'è ndà fondo cusì. Ben, finimo? Finimo, finimo. Marco, alora, giorno, parla, come che xe deso, vanti, marti che vien ghe n'è cosa? Marti che vien, giorno de tosatei, giorno 12, alora tanti tosatei che canta, che se apresenta qua, e giorno 2 de novembro dir che filò ghe eser mia, in rispeto al giorno dei morti, ma giorno 26 parlaremo sora al giorno dei morti, come che gera na volta, come... E chi che ga compartilià, che ga comentà qua un pochetin, alora savarì. Come el sorteio. Fa el sorteio, due CD, la cuia e anca del reloio, cusita. E el vin o bevemo nantri. Xe inportante dir che qua la live nostra xe cultural, xe na live che ridemo, contemo frotole, anedote, e ancoi ghemo inparà na roba, tante robe inportante. Tante. Ma la pi inportante xe che bever vin no l'è mia pecà. Sì. Bon, quea. Secondo Gesù Cristo. Eco, alora. Secondo Gesù. Se Gesù ga dito, t'à dito. Punto e basta. Sacramentale. Dove che xe Gesù saremo insieme, sempre. Eco, ma varda ti, Gesù, Gesù, Gesù. Alora saria: el vin l'è bon, l'è un bel bicer, l'è mejo la serva che el cavalier. El vin l'è bon, l'è un bel bicer, l'è mejo la serva che el cavalier. Ma alora, ciò, scolta questa qua. Alora, i Se sente dir, no? Quando se parla coi amici, no? Sì. Che le done, xe na storia, no? Che le done, tra amici, quando se parla, sì, i amici, quando i se cata inte le pescarie, sì, scherzi, da bodega, da bodega, giugando le carte. Sì. Valtre done, valtre done, no fè idea cosa che vien fora. I asunti. I asunti, eco. Alora ghe n'è de quei che parla ben de done, ghe n'è de quei che... Quasi tuti. Quasi. E alora un dixe: "La me dona xe questa, la me dona xe quea", i parla ben, i parla verità, i parla, sì, tin ton tan, alora squasi tuti se ga lamentà, no? Ah, de quel grupo là. De quel grupo là. Ga dito: "Ah", ga dito, "mi la me dona, ela la xe sempre piena de afari, testa piena, e mal a testa, e i fioi, e netar la casa, e questo e quelo." Alora salta fora un e ga dito: "Oh, xe studio comprovà che done che ga tanto laoro casa, afari, pensieri, sì, de ndar drio a casa, e ga manco apetito sexual." Ah, sì? Oh, e el ga dito: "Xe studio." Ciò, go visto. Pesquise fate. Università de Frankfurt, là de Lora un el ga dito cusita: "Ah, sarà che l'è cusita, ciò?" A controversia, mi digo, sì, el ga dito. El ga dito: "Sarà?" E un el ga dito: "Ah! Mi lo savea ben che." Ah. El ga dito: "Se valtri savesi cosa che mi go fato." Ga fato che? Che te ga fato che? No, el ga dito: "Intanto che a me dona a xe ndata te stituto." Opa. Sì. De farse su bela, pintarse su e onge, e le selie qua, no? Sì. Eco, e pintarse su cavei, mi stiramento, sì, mi go mancà el laoro. Ah, mi ndà a laorar te impresa. Mi ndà a laorar. E so stato casa. Go scominsià, varda, bonora, ciò. L'era la 1, me go metesto. Go scominsià a tirar, scoar in tera, pasar pano. Dopo go pasà sera. Dopo go lustrà. Sì. Go tirà via poera te tuta a mobilia. Ghe xera de lavar do, go lavà, go secà, go sugà e go metesto via. Go lavà roba tel tanche, go metesto a sugar. Go fato tuto, go lavà calsada, lavà l'auto. Ciò, sì, ma come dire un omo neto. A garage, go postà via rabaltoni, go dato bagno ai tosatei, go dato la ciucia, metesti dormir, e po go fato el bagno, me dona xe rivada a casa. Oh, là, pronta, sì, tuta bela, sì, tuta produsida. E alora, a giusto o no? A gavea mia disculpa, eh. No. Imagina giusto o no? Che ga acontesesto. E alora tuti ga domandà: "Ma alora ga dato giusto el laoro che te eri drio pensar?" Oh, el ga dito: "Con tuto quel che go laorà, a xera strasinà." No. No deu certo. Alora l'è comprovà, l'è comprovà. Ma alora sfinìo, no? E drio ciapar fogo là, no? Sì, ciò. Maraveia, cusita. Finimo alora. Mi direi che finimo. Finimo, l'è ora beca de romai. Ma vanti de finir, solo ringrasiar qua Adilnet, provedor de acesso internet con tecnologia fibra otica, la Mig-Plus, rason par tute quante le bestie. Eco, bestie bele e sane che vol rason Mig-Plus, la Baspan, che sia Basso Pancote, sì, de Stivai Baspan, el mejo stival che ga pestà inte el Brasil. Vodka Raiska, la vodka che fa le mejo caipirinha. Rede de postos Buffon a 30 ani, de pi de 2000 funsionari, eh? Sì. Combustível, loja de conveniência, sora tuto quel che gh'è intorno de un posto de combustível. Che orgulio pa noantri de Serafina, sì, che xe cria de qua, eh? Proprio. Lojas Paludo, sábado, dia 9. Todo dia nas Lojas Paludo acontecerá sorteio de brindes, algodão doce, bexiguinha, diversão para as crianças. Venha fazer suas compras na Paludo, inclusive para as crianças. Sua moda, seu estilo. Gavemo Pian Alimentos, rason par can, gati e pesi, e gavemo Modelo Penei, da fameia Cecon de Bento Gonçalves. Proprio cusita. E anca el supermercado Polivalente de Santa Rosa. Fameia Deitos, e qua Serafina Corrêa, supermercado Vitória. Verdemo i brasi. A tuti quanti un struconaso! Viva o bando i sonadori, ciao! Stè atenti a magnarla. Finimo, gente, cosa me diseo? Radaeli, te ga piasesto? Piasesto tanto, né? Forsi l'an che ven o na roba cusì, te vegnemo ancora, vera? Ma quando che volì valtri. Se el vecio no crepa, menemo de volta. Ah, sì, ciò. E el vecio l'è mia vegnest, quando el vecio. Celso Pavan, bisogna mandarghe un strucon a el. Pavan. Pavon. L'è quei, ma no l'è che pavon co a coa longa, l'è na codeta picia. Ah, codeta. Ah, ma xe na coa, tuto xe coa. Tuto l'è capirse. Mandarghe un strucon a tuti quei là de Carlos Barbosa che me ga visto. Ti te si de Carlos Barbosa, eh? Lu l'è de Carlos Barbosa, Mario de Garibaldi e Celso Pavon, e ti? Anca de Barbosa, anca mi, tuti de Carlos Barbosa. E dir che mi la domenica de matina mi scominsio ale 8, vo fin le 9 inte Radio Staion de Carlos Barbosa, fo el programa là. E dopo, da le 9 fin mesdì, a santa penitensa de scoltare Edgar Marostica, Marinho e tuti quanti. Ah! Par noantri l'è un grande... Santa penitensa. Eh sì, me toca, parché ghe dito che el me nome Agnolina l'è un angeleto, e alora penitensa de novo. Piccinin, ah, maraveia. Penitensa de novo, e toca farla, va ben. Ma scolta, importante parlar. Xe drio ritornar i spetacoli, la alegresa, el balo, i momenti de festa e de alegresa. E el grupo Vanti Indrio, cosa falo el grupo? Anima feste? Sì, femo tuto quele, festa de compleano, feste de 50 ani, feste de cese, feste de imprese, qualunque festa noantri ndemo a far alegresa, che con certesa intanto che noantri portemo alegria, paremo via tanta malatia e chisà anca la pandemia. Eco. E alora pin pianeto, quei che vol na ora, due de alegresa, noantri come ti, Marostica, che laoremo co l'umor e co far spetacoli e far ridar i altri, no se fa sol ben ai altri, fa ben anca par noialtri. Ah, sì, sì, se se sente ben. Bea fadiga, intanto che semo mais o meno, xe 90 ani, tomo no pé d'égua, come dixe. Alora là se fermemo. El gaucho el dixe, tomo no pé d'égua. Ma alora le serve, quando i vegnea da colonia, mi so el tempo de ndar a serva, alora in colonia sbuasar vache, sapare, sapare, e tuto quanto, ma vo a serva, alora va a serva, va a Caxias do Sul, là ghe n'era na bodega che l'era Massolini, no, l'era Massocchini, no l'era dotor Paolo, no. Massocchini. E el paron, na bodega, come te ga dito ti prima, fumo, do tre late de petrolio, un poca de cachaça, un poca de cose. E là se ndea là a comprar un tocheto de carne, prima volta che go laorà de serva, ndar a comprar la carne, ma i dise che l'era prima, drio i corni del boi che vien tirà a canga 30 ani. E là vien n'antra serva, alora mi son de Torino, ma ela, i dise che la era de qua, de Serafina. L'è vegnesta là e ga scominsià a laorar de serva, ma sa che na volta i ghe piasea meterse un poco, mostrar serviso, come i dise. Vo de volte vo a parlar tuto in C, parché, sì, ciò, sì, che no ultimo. Nossa. E alora, e mi son là impontelada de spetar che sto Massocchini el me dà le robe che ocorea, no? Riva che l'altro là: "Por favor, seu Massocchini, o senhor teria aí uma escátola de fulminante?" Uma escátola de fulminante, é. É poco chique. Nossa, totalmente. É o que temos pra hoje, no? Eco, proprio. Viva la nostra America marostica! Grasie che si vegnesti, tá? Flachi, anca a ti, grasie. Un aleman qua insieme con noi. Dankeschön. Eco. Tanto grasie, eh. Se vedaremo ancora. Sì, se Dio vol. Salute. Ciao. Steme ben. Viva la nostra America, la nova ritrovata. Noi ghe daremo na sapa, noi ghe daremo na sapa. Viva la nostra America, la nova ritrovata. Noi ghe daremo na sapa ai siori del Tirol. E con i bafi de quei siori noi faremo tanti spaseti, sol per lustrare i stivaleti, quando la Italia ritornaremo. E con quel core, Moretina, tu mi lasci, con quel core, con quel core, con quel core, Moretina, tu mi lasci, con quel core tu mi hai lascià. E quando saremo sul mare, el mar farà le onde. Arivederci bionde, arivederci bionde. Quando saremo sul mare, el mar farà le onde. prima né la seconda, la risa è bionda, la risa è bionda, no l'è la prima né la seconda, la risa è bionda, la voi sposar. E con quel core, Moretina, tu mi lasci, con quel core, con quel core, con quel core, Moretina, tu mi lasci, con quel core tu mi hai lascià. A internet que te conecta é nossa. As ligações que você faz para ouvir quem está longe são nossas. A TV que reúne você e a sua família para assistir também é nossa. A Adilnet Telecom é daqui. A minha vez? Não é! Me dá! Não! A minha vez! Não é nada! Não é! Para, para! No caminho tem Bufon? Ah, então tá bom. Se no caminho tem Bufon, então tá bom. Bufon, há 30 anos abastecendo o lado bom da vida. Ah, a melhor hora do dia é quando eu vejo minha tigela cheia de Mickey. Que delícia! Pensando bem, a melhor hora do dia é quando eu brinco com meus amiguinhos. A gente joga bolinha, rola no chão, se diverte pra valer. Mas eu sei que só tenho essa energia porque estou bem alimentado. Ainda bem que meus donos sempre escolhem o melhor. Pian Alimentos, a gente entende esse amor.